Lautaro ha rifiutato 240 milioni dall'Arabia. È pazzo. Grande Chucky!